إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz, ser frer, ki nou amenn nou leker pou konpran, e sa vinn enn de bann mwayin pou nou res plis dan lobeisans Allah, se konn grander Allah. Isi, kan nou pe dir kone, nou pa pe koz kone antan ki enn konesans dan latet. Me nou pe dir kone par leker ki nou resanti so grander. E sa santiman la, pou nou rekonet so grander, wi, nou bizin inn pas lor ayat Koran, lor hadith, me selman plis ankor, fodre nou medit lor la. Ou kone, nou pa'nn trouv Allah. Nou pa pou kapav imazinn kouma li ete. Me selman li finn donn nou so bann sign, li finn donn nou so bann non, li finn donn nou so bann kalite, e nou trouv so bann kreatir. Apartir de la, nou kapav reflesi lor la. Pou nou kapav gagn enn lide, li Allah subhanahu wa ta'ala, so grander kouma ete. Samem ki nou apel azamatullah, azim. Nou pa dir dan roukou, Subhana Rabbi al-Azim. Gloire à toi, ô Allah, tout sans défaut, le plus grand. Grand de quoi? Grand de tou sa bann kiksoz ki to'nn fer la. Mo trouv to grander atraver sa. Fodre leker la resanti sa. Enn de bann pli gran lexanp, ser frer, pou nou resanti grander Allah. E la, definitivman, kan nou resanti grander Allah, nou al konpran tout lakreasion, kouma zot insinifian devan Allah. Se enn de bann aya ki, alhamdulillah, nou tou nou konn par ker, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn so bann konpagnon, ki pli gran ayat ki ena dan Koran? Sahaba la dir li, Allah ek so profet pli kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam repoz li kestion, ki pli gran ayat ki ena dan Koran? Li get li, li get leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, Ayatul Kursi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki par twa Allah gard lakonesans, sertennman pli gran ayat ki ena dan Koran, se Ayatul Kursi. Ser frer, kisannla parmi nou pa konn Ayatul Kursi? Eski nou esey reflesi sa 12 kalite ki mansione ladan, ki pe montre nou grander Allah? Kone, Koran se kwa? Tou sa bann liv ki Allah finn fer desann dan lepase, Allah subhanahu wa ta'ala rezim tou dan Koran. Vedir pli gran ayat ki ena dan tou liv ki Allah finn fer desann, se Ayatul Kursi, ayat 255 dan soura 2, Souratul Baqarah. Letan ou reflesi lor so bann kalite ki li mansione ladan, ou poz lakestion, be, eski vreman kapav ena enn lot ilah apart Allah? Nou pran zis so koumansman, answit nou vinn avek bout ki avek nou, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala, li introdwir limem. Li dir Allah. Li pe koz limem. La ilaha illa hu. Li dir Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li. Kisannla kapav pli explik nou Allah ki Allah mem explik nou? Li kontigne, li dir, de premie kalite ki li amene, Al-Hayyul Qayyum. De premie kalite ki li amene, letan dir ou Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li. Avan poz kestion, be kifer pena okenn ilah apar Allah? Li dir parski li tousel ki Hayyul Qayyum. Al-Hayy ki vedir le vivant. Le vivant de quoi? Le vivant de, pa depi mo'nn pran nesans, pa depi Moris inn gagn lindepandans, pa depi bann inn dekouver lemond, depi tou letan. Huwal awwalu wa laysa qablahu shay. Allah limem premie, avan li pa ti ena nanye. Wa huwal akhiru laysa ba'dahu shay. E limem dernie, pena personn apre li. Vedir Allah tou letan ti la, frer. Tou inn vinn devan li, inn ale. Tou letan Allah ti la. Pena enn Bondie ki kan ou pou get dan so listwar, pou bizin ena enn moman done ki li'nn fer aparision. Me avan to'nn fer aparision, kot to ti ete? Kan tandi ki li, Allah, tou letan li'nn la. Sa premie kiksoz ki li amene pou fer nou konpran ki kalite ilah li ete, ki zame to'nn perdi li dan lexistans. Zame to'nn perdi li. Li pa'nn bizin kasiet, li pa'nn bizin sipa kikenn fer rapel li. Non, tou letan li la, Al-Hayy. Tou letan li vivan. Al-Qayyum, qama yaqumu vedir debout. Al-Qayyum, se enn kikenn, kouma nou dir, nou dan langaz kreol, li em debout fer tou. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn bizin ed personn. Tou sa ki ou tande dan lakreasion, Allah tousel ki'nn fer sa. Li pa bizin fer personn li. So lesiel, so later, so lamer, so lespas, so insan, tou Allah tousel ki fer sa. Li pa bizin personn li. Ou pou trouv dan bann lezot divinite, ena enn Bondie pou soley, ena enn Bondie pou lalimier, ena enn Bondie pou lezour, ena enn Bondie pou move tan. Allah li em fer tou li. Li pa bizin personn. Letan ou get sa de kalite la, be kisannla ki merit pou et ilah? Ki kalite vivan li vivan, li dir nou koumsa, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ni li kas kou, ni li dormi. Depi kan Allah pa dormi? Pans enn kout, frer. Sa mo dir ou la, pena pou reponn, pena pou fer lespri konpran la. Zis fer leker la konpran. Depi kan Allah pa dormi? Zame li'nn dormi. Si mo resi konpran sa bout zame li'nn dormi la, mo'nn konpran ki dormi se enn sign de febles, parski mo ena lafatig, mo bizin repo. Vedir sa Rab la zame inn fatige alor. Dan tou sa ki li fer toulezour la, zame li fatige selman. Ou'nn trouv so kapasite? Sa ki amenn nou pou konpran grander Allah. Fodre enn kiksoz ki nou resanti dan nou leker. E vreman, Allah, ki grander li ete. Tank nou medit afon ladan, ou aret per leres la. Leres pa fer okenn lefe lor ou. Leres okenn lefe pa kapav fer lor nou, si mo'nn konn grander Allah. Pou azordi, ser frer, sa ki avek nou, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, e sa nou pran li pou azordi, enn zourne nou mazinn li. Nou pe al travay, nou dan travay, nou mazinn sa bout la. Kan li dir nou, "Wasi'a kursiyyuhu s-samawati wal ard." So Kursi, depi la mem gagn non sa ayat la, Ayatul Kursi. Kursi se enn kiksoz ki trouv devan enn tronn sa. Fer diferans ant Kursi avek Arsh. Arsh, se so tronn. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Arsh se so tronn. Kursi se pa so tronn. Kursi se enn kiksoz ki trouv devan sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, Wasi'a. Wasi'a vedir li anglobe. Ou get enn papie kado, kouma ou anvlop enn kado. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. De la, nou bizin koumans avek later, lesiel. Sa lesiel ki nou pe trouve la, ena ankor sis apre li. Sis. Avek sa later la, li isi ena ankor sis apre li. Ena sis later, sis lesiel. Ou gagn sa dan lafin soura 65, soura Talaq. Imazinn ou sa grander ki li ete la. Nou ladan la, nou. Nou dan sa later la, la. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa ki trouv divan so tronn la, koursi la, la, li anvlop sa, li anvlop sa later, lesiel la kouma nanye ditou. Samem ki li dir nou dan sa ayat la, la. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Ena set lesiel devan nou, ena later, so koursi rama. Vedir, letan ou amenn later, lesiel devan Allah, so koursi, li perdi devan koursi la. Ki grander sa koursi la ete alor? Ser frer, se pa sa le pwin. Le pwin, se hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, konparezon de koursi avek arsh. Sa tronn la. Tronn Allah. Isi, so koursi, li anglob lesiel la. Li anglob later, nou ladan la, nou. Li dir konparezon sa koursi la avek tronn Allah. Li dir kouma enn bag, ou'nn larg sa dan dezer. Subhanallah. Met enn dezer devan ou. Ki grander li ete? Larg enn bag lor la. Perdi pa perdi? Kot nou ete nou? Nou pa mem dan sa bag la, nou enn ti bout dan sa bag la. Sa bag la, li reprezant koursi ki ramas later, lesiel. Sa dezer ki reste la, sa se tronn Allah. Ser frer, Allah pli gran ki so tronn. Ki grander Allah ete? Sa ki mo pe dir ou, Allah pli gran ki so tronn la, la. Limem ki pe tann nou koze la, la. Limem ki pe trouv nou la. Pou limem nou pe fer namaz la. Pou limem nou pe gard roza la. Li, enn sel Allah la, limem sa. Get ki grander li ete. Letan nou konn grander Allah, be sa lemond la ki reprezante devan li? Frer, lemond la pa reprezant nanye devan Allah. Ki problem, ki fer dir nou retourn ver Allah? Parski pou Allah, li pa pe get sa dezer la, la li, dezer la so tronn sa. Li pa pe get sa bag la, parski bag la, li'nn ramas tou. Kot nou ete la, nou, ki kalite tipti nou tipti devan Allah? Kalite tipti, be Allah ki grander. La ki mo al konpran kan Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, "Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Sertennman, so lord kan li oule enn kiksoz, li dir kiksoz la swa, kiksoz la arive. Ebe, pou li tro tipti sa. Pou Allah, tro tipti sa kiksoz ki nou pe bizin la. Pou li, nanye ditou, ha. Se pou sa, kan dir nou koumsa, inshallah, kan nou pou rant dan Jannah, nou bizin retourn kouma Adam alayhi salam. Adam alayhi salam, ki grander ti ete? Sa enn koude. Pran depi ou koud vinn ziska ou bout ledwa. 60 koude koumsa. Sa ti Adam alayhi salam. Kan Allah inn kre nou, pa'nn kre nou sa grander la. Kan Allah ti kre nou, inn kre nou 60 koude. Ki grander? Parski sa problem ki grander li ete. Donk, pou azordi, ser frer, al mazinn grander Allah. Les sa res vivan dan nou leker. Get enn kout alantour de nou, eski ena kikenn kapav fer nou per, si nou per sa Rab la? Get alantour de nou, eski ena kikenn kapav fer nou kiksoz, si nou ena sa Rab la avek nou? Get alantour de nou, kikenn kapav profit nou avek kiksoz, si Allah oule bar nou? Konn grander Allah. Kan sa leker la finn konn grander so Rab, ser frer, nanye nou pa trouv difisil. Nanye nou pa trouv inposib. Nou, nou kapav dir, "E, to krwar posib?" Pena, avek Allah, pena. Imazinn ou, ha, sa dezer la. Donk, nou redir li, ser frer, pou nou termine. Kan dir nou, "Wasi'a kursiyyuhu s-samawati wal ard", Al-Kursi, se kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou, "Mawdi'ul qadamayn", vedir sa plas ki trouv devan so tronn la. Sa, li ramas tou lesiel, tou later ladan. Met later, lesiel devan nou, ramas tou ladan. Ki grander ou'nn arive la? Sa Kursi la, aster konpare avek tronn Allah, li koumadir enn bag ki ou'nn larg dan dezer. Mazinn ou enn dezer ki grander li ete, frer. Boukou pli gran ki Moris, sa. Si ou larg enn bag dan Moris, ou mont lao, ou rod li. Isi pa pe dir ou Moris, pe dir ou lor dezer. Sa dezer la, se tronn Allah. E tronn Allah, Allah pli gran ki so tronn. Se pou sa ki pli gran kreatir ki Allah inn kre, se so tronn. Pli gran kreatir sa. Donk sa li sifi, ser frer, pou nou al konpran ki grander Allah ete. Konpare a ninport kwa, Kreater res enn sel. Leres tou, tou kreatir, viv avek sa. Viv avek grander Allah dan nou leker. Pena pli gran kiksoz ki enn dimoun kan konn so Kreater se kisannla. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.